dulu. Babure menunjuk sini aja. Soitan anak kiwi biang tanah ini, ah, biang kiwi tanah ini lo. Nengari korang no kenal lihat deh. Oh no, oh my oh, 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 oh my. Tunggu, ini mama tak suruh bapak. Tunggu. Tolongnya ama. Anggo bisa nembak cerita. Tolongnya ama. No. Mau waktu tanah. Aku tuh babu bahasa sini bah. Sama dia tahu kan ngopi saya deh. Hah? Samu ke mama tibo. Daily yang ke. Cuma bahasa noita. Bahasa sini. Sabun naik. Sabun naik. Untuk saya Hambia. Cini takut bersama dengan Bisonat Bihiro ini hangsa kata ya kari hano hangnan itu zoranya ke apa sih hangnan itu nih usap petisi polisi tonggai ke nukung hanan itu zorano ya kari kelang hangata belai kena obo cini pakai kaisa tambah supungi maya jakoti kaisa nukung Bagi kesama jalan kesabat besar, ya kiri kalangan jalan kano, durung tam sanai, sungsaro kaimani, jotono tanah tu, tobo, jorawo tangkai, lagi sabu kano, bujogi manu, obokai, bekano sang, bujogi madia, besar salah korupsa beri korupsa, barunan nugui, bekaje leka, ya ni batam kanya ni. Apa ini sejak nunglah mangwan sini. Tambe mar baitong ni. Kenapa tu kemuri tu masih ni
tei kaisa demo tongku haipano miakai atongsa mante bari langka ayala sotalang mani yagulo acung mari nakalai kita ho di berbaik baik hangu pun nakalai kita ya kali ang saka tongnai sini tak nai medar ngosuri onu kuno bahagia ase kamjak ni Ewaisha kipli tu bimano abuni phalo tun chini taku bisonat no Ewaisha khapiro goi bini pesapati no peyoi khaksang amantu asino suri jau au obono chini langma belai khak samani ko kini tipra hasteni belai munganang Alsamu hapane akikri himano sumbangno akikrino kini borom ganang ani kumoy Bishonat bin location ni o naitoto osin sano bo yakari thaka ini phungni tamba tampuru heke 5 am ILS hospital bin langma sokha to saltu dumaro munyai lai thangnai talba talung khana bini breast cancer tongmani phiaba bini thimani cause heke thimani reason ke bini o cancer ya niyo anu Bishonat sanjani damdog roktang khana 6 pm rong khana panu ko khayo apon nungboro kumi ang abuli phaijak kaisa salung togo ani kini minister sarwani me kaisa meeting tongo sanja sini heke 7 pm mo ge bowai malanoge nin bai serious ILS admin phaijak to odong kumui ang horo sini sarwai meeting pai ang khain ong saka kutono ang phun tonin nai horo opula ke jibi tongmani apun bon jibi sawo engko horo horni damdok sorry dam ji 10 pm 11 pm lo khana thangka ang apun ke go ILS refer khaja ga thangka apun bono ICU sitaga engke kumun tawa di ne bono tata thidiro ni saika wine ang nogo phaja ang bara nogo hamani prai honi ek duta tam khana thik phungni sara pasta hangkano lemon anu kol khaja je ari kumini hai ngkha kana khasi thangka thangine ILS thangka kano bini mangka jun laika belai khamani belai kumi Bishonat ni bini samu ni haparo ni bini dokan bagi samu khaiten ni bani yak belai ni tongo bono salgrum logiru bo bini samu sapthani karang khorsa beri bo logiri yake location logiri yake khorsa borok omake samu haparo asu koto ngi meya boi anu khnimano tini bini omai jora haimenja thimenja tang omai korsa ka okobno sina nango je beri ni khorsa artist dungkologo khorsa beri ini bopal sabka ang ani bayingi ang nugo ang mako ba thumman bagi ang mas tawoje ini kumui ane botini anu an kebakabu mana om hajora bo langma khaito se sini atikiri walsan bisung atikiri khaksa kemaka nuseng wansuri emanu je sini boro hapani sini atikiri khaksa kemaka Tabu bono bor talangkha. Tabu bini asema om tadi kaleman kai borong kami bor ke baisong tuan saiman nate baisong kami kasim bor kaja laimen bo tak jalo talangkha golaga tik jalo gabo bini sini tei 5-6 km bisingo gabo de hatini sini aro ang tahu sana Sama keren famous popular artist Bishonat Deborba bini logisong ini hano sinsano yakari thamani baginai ini binaro kai sokai jagang tai sini kami ke pekor jola Mohanpur BC 17 Golagati assembly pekor jola Janmojoy Nagar ADC constituency ke ani nokganano bini bihikni nokketan nokganano ke bini tabuk sini
আর samai kereng Biswanath bini nog bo gano sin gano no parakaise no gana gana no ke kami jotono kha khamlaijak tini omhaike kisisa umoron haike o sungsano yakare kalang thanga bini sala khoroksa nosa tai beri khoroksa serai tongo krongni ke sa khabiang manni bagai talsa talnai aba taltham talto pamahero sa khaniang man bagai tini o sungsano yakare kalang kha belai ni kha khamani जों तिनी जरा आर्टिस्ट बरक जतन खा खामलायजak जतन फायtongo पाइथाक नाहारमु बनो नायरागनानि बागै सिनि जसामनि करं Biswanath बिनि लबिसंनो तिनी हायनाहाय जतन तारसो दरब फायtongo ताबुक सपायदरब सपायनै बनो जों नायलाय तंलायो पाइथाकनि जे मानसि जोंबो सिनि जतन फायनै जतन पाइथाको बनो लगिरनानि हानायनाय सिनि जसामनि करं Biswanath no सुमु फायलायजak जे खाकामो अमाहाय सालो आनि खा दुमा बिनि बागै दा बिनि नग नखुंनि बागै आनि खा दुमानि दा बिनि लगी ngैनै आं आनि साख्रि आं साना मोजोङो बेलाय खाकामो अमाहाय किसा जरन अमाहाय मा बागै langma somole bo thaya jo haika saknai nokra langma somani ka langma nokra somani to ang je tini khanamani mate funga jisiri na mangka जों kokuma anon to fung 6ta rogon sobai dong ba जों tumarok basaya ku basaka ke miya emergency ngैनै बिनि sak jibio amre ahleso matalangka ahleso khung pasta roga apro bini langma soba dam ke bin kamio phai sobajak na I tabu bini bo kamio thaike baro sini paran mungko pekor jola Biswanath ni para bo pekor jola tai bin bihit ni bo orono gana gana no sung gani bo orono gana no ke sar pacha ko norok ni je artists ni bukhakte norok tang pok jang jang lukorok no oguno kaisa je puro sini artist jehetu jotono bo eta mung ganang popular artist ke bini omhai jora bini besarok bo khorong nai haiki khibi kalangka bini logisong omahai jora hamia omahai dukho ni omahai kaisa jora rogo sing jotono khabak sate bono logir lainga nango ata bini logi tonglaina nango kha ka hambono yapana nango bono tidulna nango omahai jora tam hamle khorcha je boroni no ku hung bororo omahai sinjaro yakare kalang thango thio afron bujiu je bini tam obostha ke sing amno bujinai o jora ang jotono koinai paithak na nahar mungke bon naina musung ke nai phimano tai jotono koka janai je bini logi age artist tongnai ro ba sike samo khai jotono o mai bina saman ro sa rode amro narak jakina angnu kangke tampok tinan uma oi lo basalan basalah